thiab yus no tsis npaum li yus niam yus txiv hais, niam txiv hais tus ntxhais twb tsis mloog na, yus yog tus nus xwb yus hais haj yam tsis mloog. Koj puas noj me ntsis, haus me ntsis lawv tas xuas ces muab me ntsis lawv tas xuas koj haus hos. Ces no puas hnov mob qhov twg li cas na? Lawv niam lawv txiv tsis nyiam koj, koj txhob nrog lawv tham na, ib qho qhov ntawd, qhov ob tug txhob niaj hnub mus nrog lawv nyob ntawd. Muab qhov ncauj, qhov ncauj tawm os. Koj ces yeej lawv saib tsis taus, ntsis thiab nyiaj tsu peb tag nrho na, koj paub ntawd. Yog koj ua ces koj yeej tsuj peb. Qhov ncauj tawm thiab ces muab plab thiab ces noj yuav tau dab tsi li os. Yeej ua peb tag nrho peb cov noog na yom. Koj pheej ti muag nti koj tsis sawv los ntsia peb cov me nyuam li mas koj. Hnub koj mus yuav tau lawv, lawv tsis hlub koj thiab, yog lawv yuav yuav koj, koj puas paub hais tias koj tus nraug no na, neb tseem hluas nkauj hluas nraug xwb, koj nrog koj cov phooj ywg mus noj tshoob xwb tuaj muab koj ntaus koj tes lem tas. Twb tuaj sawv daws tuaj txhij tuaj txhua sawv los ntsia tej me nyuam thiab, ib tug rau tug thiaj li sawv daws los txhawb koj, sawv daws tuaj saib koj. Kuv hais no, lawv hnub koj yuav tau thiab hluas nkauj hluas nraug ua npaum no, peb cov no twb tsis tau ua npaum ntawd na, yuav tau twb tsis zoo na. Es yog kuv lawv hnub koj yuav tau hluas nkauj hluas nraug twb muab koj ntaus mus ntawd, koj nrog hluas nraug mob caj pas, muab koj chua khaub ncaws ntua tas, muab koj ntaus, yog zoo ncauj tawm los phauj. Koj tsis muaj siab ntsws yog koj tseem tham, lawv hnub koj yuav tau lub neej tsis zoo koj yuav los xaus qhov twg, koj kawg rov qab nrog kuv niam nyob. Qhov ncauj tawm tawm rau tej ncauj ko ces ua hlwv mob mob. Koj tus hluas nraug los twb tsis hlub koj, nws lam khoo koj xwb na yom. Nws ua ntawd rau koj, nws hno twb tsis yuav koj xwb na. Ces koj tsum xav, hais ntawd ces nws tias, yog koj zoo koj cas koj tseem ua yog nraug thiab na, no ces sawv los xwb na. Tawm tawm ko thiaj yuav ua cas no, noj tsis tau qhov mov haus tsis tau qhov dej li yuav ua cas no. Ua tiag nyiaj rau ob qho kua dis los koj noj, kom ho muaj zog. Twb muab coj lawv xaws koj sav. Haus ob qho lawv tas xuas yom. Tab sis lawv tas xuas no tsis tshua zoo haus, haus muaj nyuam plab. Ua me ntsis kua dis ua hmoov mov mov. Tau mus ua qho rau haus, tsis ua tsis muaj zog. Ua ib qho kua dis muab ob npib kua koj haus os. Tsis tau kiag. Tsis tau kiag. Haus tsis tau kiag. Es mob qhov twg es haus tsis tau os? Mob lub qhov ncauj. Mob caj tw. Yus twb tag khub twb yuav, yus twb muaj twb tag khub ne. Tib tug me nyuam xyoo puav kom me nyuam loj thiab kom yus laus taws ho muaj tswv yim thiab. Ua cas mob ua luaj mob phem luaj mob txawv luaj tsis paub zoo. Yuav qhov 30 tawm xyoo, qhov mus tham hluas nkauj los hluas nkauj tsis kam tham, ho tham poj dab poj ntsuam los lawv thiaj li kam tham yus, qhov no yus thiaj txawj xav. Yog nws mus siab nqis rov qab los yuav. No yog kuv phauj na, kuv phauj los laus lawm, kuv phauj mob mob tau ob peb hlis no. Tau ob peb hnub no kuv phauj nkees nkees heev kawg tsis noj mov li na. No nyuam qhuav los deb deb los los saib kuv phauj. Rau ib co niam cov txiv cov phooj cov ywg nyob deb nyob ze na, no yog kuv phauj Nom Lwm na. Mob mob yog hais tias nej cov txheeb cov ze cov leej twg nyob deb nyob ze hnov no ces ho tuaj saib thiab na. Mob mob tau ib vas thiv no tsis noj mov li na.